Ɛ lat wä Tut malɛ. Welcome. Cuɔy Mose Bayak malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ni luaak bä Tut, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya, brother Gatluak Kuny, malɛ, Kuat, malɛ. Welcome, nɛy tin a nyuɔrɛ mal. Bia rɛy kä mal. Wanɛ jɛ dee yɛ moc kɛ dit, but thilɛ telephone te dit tin cɛ lɛ lo̱k. Cäŋ lɛ rir. Ca bi lɛ moc kɛ dit. Liɛm mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ diɛɛr malɛ. Mal mi diɛɛr, mal mi gɔaa ko̱r pa jɔɔk malɛ. Mal mi diɛɛr ɛlɔ̱ŋ ci ɛ ner yɛn diaal malɛ. Nyuarɛ kɛ mal naath. Cia bak di, cia but di, cia thiaŋ di. Mi cia bak kɛ mal kä cia but, liak tɛ Kuothdan. Gua, ɛ ŋot kan wä rɛy lär ti kɔn gör ba lar kɔn liɛmɛ yɛn diaal kɔ bia message bia share kɛ nɛ kɔn. Mɛ la jiö yi wä kuɛ cia wä tɛ karami. No, I'm okay, dear. I'm okay. I'm very happy. Okay, don't worry. I'm good. Wä la tɛk kɛ ram mi kän pec kän jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ram mɔ jɛ la wee duɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ji̱. Kä mɛ dɔ̱ŋ diɛn naŋ kɔn ni message ni raar. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ lat dan kɔn diaal. Mi nɛy kä lat, then bia kä la kuɛ thop bia kɔ kam nɛ kɔn, kɛ kɛn bikɛ wä tekɛ liɛŋ thi̱n. Ɣän bä bä raar gua̱a̱th mɛ, bä ruac kɛ ta̱a̱ nan tekɛ rɛy dhɔaar rɛy lɔkä. Kɛ wuɔ̱ny ci wek kɛ dee ni tin kɔn dee ci wä cäŋ, tɛ ruac kɔn thi̱n pan. Bä rɔ nyɔk kɛ ruac thi̱n today. Bä ruac kɛ duŋ ga̱a̱n kɔn cia liŋ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba käp kä kɛmni. Message ɛmɛ ca ŋun ciɛ ca pass ɛ gatdan. Ni cieŋ nɔa. I think last week. Cɛ pass ɛ message ɛmɛ. Ŋot dɛn tämɛ go̱o̱rɛ jɛ wä bi na bikɛ ruac thi̱n. Banɛ bɛ ruac thi̱n. Kä bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ mɛ ruac ɛ bä. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ rɛy dhɔaran kä Unity State. Luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Message dämɛ nhiam bä yɛ kɔn jiök ɣöö rɛy dhɔaran rɛy lɔkä cɛ ba kɛ mal. Especially gua̱n nan tekɛ ko̱r ɛ täämɛ mi di̱t ko̱r te rɛy dhɔaran kä Akobo County. Thilɛ nɛy ti kän kɛ ni jiɛɛn wi̱i̱ dɛɛŋ kɛ nɛy ti kɔn ci cɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. Kän ni jiɛɛn wi̱i̱ dɛɛŋ kä min pen kɛ jiɛɛn wi̱i̱ dɛɛŋ. Kɛ dup da̱ŋ rɛw. Nɛ kiɛn kɔn ti rɛy lɔkä ca kɛ jiök kɛ ni liɛpɛ nɛy. Ti ni ben kɛ car in car ciɛ kɛ car in dan ɛ kɔn a nyin tin cäŋ ɛ dan kä nyan ŋic. Tekɛ plan ko kɛn pa̱nykiɛn bi nɛ kiɛn ɛ tɔ̱ bikɛ kɔn ben. And then ba rɔ kulɔ mat nɛy ti̱ti̱. Nɛy ti kɔn ci ben ti cia liŋ a ɣöö ci ben rɛy dhɔaran. Cikɛ ben rɛy lɔkä raar. Cikɛ ben gua̱a̱th ɛ dan ɛ te dee ni tekɛ thi̱n ɛ ŋäc kɔn ɛ. Ciɛ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ waat kɛnɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cual kɛ Uror County ciɛ kɛ Yuay. Mi luni ɣöö jɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë la liŋ yɛn kɛ tëë la ciɛ yɛn ni ciaŋ. Nɛy tëë la ruacɛ kui̱diɛn ni ciaŋ a ɣöö yɛn Lɔw. Kui̱ mɔ tekɛ mɔ rɔ leni mɔ tiɛɛdɛ jɛ tekɛ nɛy tëë a thi̱n. Nɛy tëë kɔn nɛy canɛ kɔn bɛ liŋ bɛ ɣöö jɛn ni ca ram ëëdan ɛ bɛ kä kɛɛl i̱ ca gɛr. Ca kulɛ ka̱m min cual kɛ ma wi̱c Lɔw. So jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ci ben wi̱i̱ dɛɛŋ. Ca lar nɛy tin kɔn cual kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni kɛ nɛy tëë kɔn tekɛ Greater Pibor. Cikɛ wä luny jɛ wunɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p duaar kam dho̱ri da̱ŋ rɛw. Kam lɔkä raar la Akobo West kɛnɛ Akobo East. Cikɛ ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw ca duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ tekɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Greater Pibor ciɛ kɛ youth tin kɔn lo̱k kɛ jɛ dee lɔw nä. Ca dhɔŋ ɛ kɛn. Ca dhɔŋ nhiam ɛ kɛn. Run ɣöö cikɛ bä ben kɛ däär. Mëëdan ala ɣöö ca na ɔ ka̱ŋ ɛ kɛn kɛ kɛn mɛ cikɛ wä kä Greater Pibor ci youth Greater Pibor tëë kɔn dee go̱r kɛ dee kulɛ wä ren ɛ kɛ. Cikɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ lar i̱ yɛn. Ala ko̱run kɛ Lɔw, a ko̱run kɛ Lɔw. Kɔn ci rɛɛr bä man nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. Jiör ti bi mal mi gɔaa lɔ̱ŋ malɛ, before kan kɔn continue kɛ ruac mɛ ciŋä jiör thiaŋ dee inbox. But te yɛ wä go̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi cä jiäk ni yɛ yɔɔ. Mi wä rɔɔdɛ wä luäŋ. Mi tɛkɛ wɛy mi deri ŋa jiäk kɛ jɛ kä wä kɛ dee yɛn a wä go̱r. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ youth tëë kɔn i̱ ca wä thiath kɛn cikɛ lo̱k. Mëë ca ŋa̱c ɣöö cikɛ lo̱k cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn i̱ loc kɛn i̱ buɔ̱ɔ̱r. Cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p gat diaŋ. Cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p gat diaŋ. Mëë cikɛ wä cop kä nɛɛkiɛn ɛ tɔ̱ ca kä jiö yɛn, duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bek kɛ na kɛ rɛy in tämɛ jɛn bɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö jɛn gua̱n cikɛ a i̱ ɣöö cɛ rɔ la̱thi̱n kɛnɛ White Army. Yɛn kuɛ ŋu lɛl, kuɛ jal kɛ dɔɔr. Cukɛ cɛ wä jiɛɛn kɛ kam dho̱ri da̱ŋ rɛw. Cikɛ ben kɛ kam Akobo West kɛnɛ East. Cikɛ ben kɛ West kɛnɛ East. Ɛn kam ɛmɔ a jɛn kual ɔ pen ɛ Wec Dɛŋ kä kɛn kɛ jɛ. Ca lar kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni ɛ kɛn i̱ cikɛ nɛy ti 5000. Ɛn ca gɔ̱r kä report ɛ kɛ nɛy ti 5000. Cikɛ 5000 kɛ 500. Kɛ nɛy ti 500. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ ci pɛn Wi̱i̱ Dɛŋ. Min ku tekɛ kɛn te mɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nyuur kɛ thi̱n ala ɣöö bi rɛw tuɔɔk. Yiër ca ɣɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn dee di̱i̱r. Ni pan mëë cikɛ ben ɛ gua̱a̱th ɛmɔ, mëë but kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca ɣɔn ɛ ɣöö kɛn ɛ dee yiër dee di̱i̱r. But dee yiër na la yiër geeni mi ŋäc yɛn ɛ, yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ te rɛy dhɔaar kä Köpɛ. Jɛn ɛ gua̱a̱th nan ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi luäŋɛ. Ala ɣöö thilɛ wɛy mi wee kɛ jɛn piny tin kɔn ɛ dee duɔ̱ɔ̱p kulɛ di̱i̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö dee macinikɛn kulɛ wä. Ca ɣɔn bä kɛn ɛ ɣöö dee kuakiɛn tin buɔ̱m buɔ̱m dee kɛ duɔth, wi̱c kɛn ɛ ɣöö mɔ a wa wä cua̱thin kɛ pa̱nykiɛn cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Go̱r kɛn ɛ ɣöö dee kuak dee kɛ kulɛ wä. Mun ni ɣöö jɛn ɛn tämɛ bi rɛw bikɛ tuɔɔk. Ala ɣöö mi ciek kɛ mɛ ci rɔɔdɛ la̱t kä Nyirɔl, bɛ rɔɔdɛ la̱t ɛ tämɛ kä Köpɛ. According ruac nan la̱t kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni ɛn ɣöö jɛn mi wee wä tuɔɔk. Kɛ ɣöö go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱m bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw ba kä da̱a̱k. Bi mi ciek kɛ mɛ ci tuɔɔk kä Nyirɔl kɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Nyirɔl County. Ma liŋ yɛn ɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn i̱ ca däk ɔ ciɛ däk ja̱ŋ. Däk ɛ gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nyirɔl tekɛ Bol Makuëë. Mëë ca Bol Makuëë ca jiök i̱ jɛn ji̱n commissioner ca kuany ɛ kumɛ. Thilɛ rɔ̱diɛn mi ŋi̱i̱c nɛ yɛ. Mun ni ɣöö jɛn ɛ dan ɛ ku ko̱r lɛ wä nööŋ kä Bol Makuëë kɛnɛ nɛɛkɛ. The same same jɛn lɛ rɔɔdɛ tämɛ rɛy dhɔaar kä Köpɛ. Go̱rkɛ jɛ ba gaat Köpɛ ba kä da̱a̱k. Ba wur mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Yual Lul kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëëth Nyalɛw kɛ kɛn kɔn ba used. Ba wur mi cɔal kɛ Kuëëth Nyalɛw ba wä use against nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Köpɛ, Köpɛ na bɛ kulɛ wä da̱a̱k däär. Ɛn tämɛ jɛ a go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi wɛ wä nyan kɛ ɣöö luäŋ yiër. Mi wɛ wä nyan kɛ ɣöö luäŋ yiër, jɛn pa̱nykiɛn a ci kɛn nɛ bi ŋuɔ̱th thi̱n kɛ pa̱nykiɛn kɛ ciökiɛn. A wa ba cɔl in dhɔr nan cɔal kɛ Wi̱i̱ Dɛɛŋ, ɛ ɣöö bi Kuëëth Nyalɛw bɛ nyuur thi̱n. Ciek kɛ mëë ca la̱t kä Padi̱ŋ kɛnɛ Nyirɔl kɛnɛ Laŋken. A jɛn plan tekɛ kɛn nɔmɔ ɛn tämɛ kä jɛn nyuur kɛ kɛ. Nyuur kɛ kɛ ɣöö jɛn ɛn capital city la duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo ba naŋ Wi̱i̱ Dɛɛŋ. Bi Kuëëth wä te thi̱n bɛ cu tekɛ nɛ kuëth tin kɔn ɛ bi ben rɛy dhɔaar wanɛ mɔ. Bɛ cu tekɛ nɛ kuëth tin kɔn ɛ ben bɛ cua ko̱r nɛ kuëth kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ nɛ wur mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Yual Lul. A jɛn ɛ go̱r kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn bä yɛ kulɛ la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛn duŋ wur mi cɔal kɛ Kuëëth. Kuëëth ni cieŋ ŋa̱dan ɛ ca ka̱m piny. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn kä Köpɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Ɛn ɣöö Kuëëth puɔ̱nydɛ ciɛ raan mi la raan kumɛ SPLA-IO ɛ la latdɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn duŋdɛ ɣöö ca mɛn i̱ tëk Köpɛ. Ɛ gaat kɔn i̱ cɔal kɛ Köpɛ. Ɛ gaat ɛ ji̱ Köpɛ. Ca mɛn i̱ tëk gan Köpɛ ɣöö jɛn di̱t ni peace ciɛ di̱t ni mal ɛ ɣöö bi ram i̱ nyuur kɛ mal rɛy dhɔaar kä Köpɛ kä bi na lät kɛ latdiɛn. Ca jɛ kui̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ ɣöö Kuëëth ciɛ raan kumɛ SPLA-IO. Lakin ɛn tämɛ mi ci nɛmɛ mi cɛ ku ben ce̱tkɛ min cia nɛn gua̱a̱r nan ruac ɛ thi̱n. Wɛɛ ruac ɛ la puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ kɛnɛ raandɛ kɛɛl ɛn cikɛ jiɛn kɛɛl. Kɛɛl in gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö kɛn ji̱ Köpɛ diaal cuŋkɛ kɛ unity. Kɛn ji̱ Köpɛ diaal tin kɔn rɛy rɛy a kä Köpɛ rɛy la gaat Köpɛ thilɛ cap mi ba naŋ ɛ Kuëëth Nyalɛw. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö Kuëëth puɔ̱nydɛ lätdɛ ni kuändɛ. Ca mat wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ɛ ji̱ Köpɛ. Ca mat rɔ̱diɛn mi la lɔ a weu ciekɛ min te lu ruac. Ɛ ji̱ Köpɛ. Mun ni ɣöö kɛn ti̱ti̱ mi wɛ wä tuɔɔn ɣöö jɛn ba Wi̱i̱ Dɛɛŋ ba cɔl. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba capital city la duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t di ba naŋ thi̱n. Ba naŋ Wi̱i̱ Dɛɛŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ SSPDF bikɛ beth thi̱n. Ala ɣöö ba cuk wi̱i̱ ni rɔ̱diɛn inɛnɛ. Nɔmɔ tämɛ plan mi a tuɔɔk ni kä kuacɛ lɛ la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn ala caap tin cɔal kɛ Kuëëth Nyalɛw ti cɛ lar ɛ ɣöö yɛn. I̱ luɔ̱nyɛ jɛ ɣöö wec cɛ ku pay tekɛ mal. A jɛn i̱ wec Köpɛ cɛ ku pay tekɛ mal. Yɛn caap diaal tin kɔn ti ci put gua̱a̱th cia put thi̱n kɛ kui̱ tëkädun. Bi riɛk lar ɛmɛ bi luny jɔw. Mi wi̱i̱ wä luny jɔw ji̱ ram mɔ kä bi lia̱a̱ biɛ bi jiäärun. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn ca bɛ lat kɛ kä rɛy lɔkä mëë bäkɛ mëëdan. Mëë ca kä gueny rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Wurwär County te ca lat kɛn kä Wurwär City gɔw. Kɛn ca pi kɛl kɛɛl kɔn nɛn yɛn kɛ pay näkdiɛn pay päl kɛn pa̱r kɛn näkdiɛn. Ɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa kä ca kɔk kuɛth ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn cikɛ ji̱ kumɛ. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö ciɛ kumɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö kumɛ thok duëël mi näkni nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec ciɛ citizen wec. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn an ci lɛ bä nier kɛ kɛ kä ci gat kɔr gat luaak ɛ kulɛ jiö yɛn. Mi wä kɔn wä continue kɛ näkni ɛn ti̱ti̱ banɛ thiɛ naath. Ca ruac gat köör ca liŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ kulɛ tekɛ naath. Sorry. Tɛ ram mi yɔn ŋäkä mi lɛ ŋiɛn jɔwdä mɛrɛ ŋä jiö yes. Ca ruac gat köör ca liŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ kulɛ tekɛ naath ba kulɛ wee jɛn ɛ kumɛ ca. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛn diaal ɛ ɣöö jɛn ca bä nan go̱r kɛ ɣöö bi tuɔɔk täämɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci yiër cɛ lueŋ. Yiër cɛ lueŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Yiër cɛ lueŋ Thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi guɛy kɛ kɛn ɣöö ba kuak kɛn siasia ba kä des kɛ jɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn kɛ propaganda kɔn ɛ yuɔ̱thkɛ ɛ nɛy ti kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn bi nɛy tin cɔal kɛ caap. Ba rɔ wä kuthkä kɛ nɛy tin kɔn ɛ la ji̱ thieekädiɛn. Caap ti kɔn ɛ te wɛɛn ɛmɔ tekɛ kɛ maar kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor. Caap ti kɔn te wanɛ mɔ tekɛ kɛ maar kɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar. Ciekɛ Anyuak. Tin kualɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba kɛ nööŋ Anyuak ca rɔ da̱a̱k. Tekɛ nɛy ti kɔn tin lar kä jɛ kɛn ɣöö kɔn bakɛ cieŋ kɛ ciaŋ mal dämɛ tekɛ kɔn i̱ wen kɛ kɔn mi wanɛ wä tuɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r. A ba nɛy bɛ tuɔ̱ny riɛk kɛ ji̱ thieekäda nɛy ti ri bikɛ jiɛn bikɛ loc dho̱rikiɛn. Kɔn bakɛ duɔth ala Anyuak kä nɛy ti bi loc cuuc kɛ kɔn. Ala tin tekɛ nɛy ni wen kɛ ji̱ thieekäda ca bä ŋa̱r ŋa̱r kɛ nɛy tin kɔn ca jiö yɛn. Mi wä yɛn wä nyieny kɛ lɔw ciɛ bia nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kobia kä yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱n ma jɔɔdun. Ba yɛ bä ka̱m dhɔr mi cɔal kɛ Akobo la dhɔrun. Kä jɛn bä ram ɛnɛn ba kuany ala gabana kä Joŋlei. Kɛ ɣöö Akobo pa̱a̱t kä Joŋlei. Ba bɛ la gatdun yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak cia duɔth piny. Ala yuth nan yuth kɛn kɛ ciɛ go̱r kɛn ɣöö jɛn bikɛ tekɛ tɛr kɛ ji̱ thieekädiɛn. But bä yɛ kulɛ la̱r thuɔ̱k ɣöö secret ɛmɔ ja jɛ rɔɔdɛ piny nɛ kä ruac nɛn a lat kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl kua̱r ciëëni ciɛ kua̱r bɔwni kä Anyuak. Ɛ kɛn ni no. Ɛ kɛn ni yɛn duɔth na cuarɛ ni kac thi̱n kumɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱mɛ bɛ win kɛ jɛ. Mi bɛ ti diaal tin kɔn go̱o̱rɛ kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ca Junub Sudan bɛ kɛ jɛ. Kuan ɛ jɛ guic ala ɣöö jɛn bɛ la thuɔ̱k. Ala ɣöö tämɛ jɔɔc jɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kä Anyuak tin go̱o̱r kɛ ɣöö dee used. Ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee lɔw dee kɛ yɔ̱ɔ̱n mac kän kɛ ni a ready. Kän ɛ ni a clear ɛn duɔ̱ɔ̱mɛ ciek kɛ ɣöö na bä yɛ jiö yɛn nɛy tin kɔn tin thieek. Ciɛ ji̱ thieekä. Ɛn ɣöö cuarɛ wutdun cuarɛ jɛ luc nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ maarädun ciɛ ji̱ thieekädun. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ tekɛ niɛn kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn ɛ mi kuuthni na. Nɔmɔ cap kɛl ɛn tämɛ mi yuɔ̱th kɛ kɛn ruac kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak community kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ tekɛ gak kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛn ba ɣä kulɛ luäk. A cap kɛl mi yuɔ̱th kɛ kɛn nɔmɔ ɣöö dee jɔk na dee tekɛ ko̱r kä dee nhiamdiɛn dee tekɛ ko̱r. Ɛn tämɛ kɛn plan ko̱r kɔn ca thɛt ɛ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw. The good thing ɛ ɣöö Kuëth Nyalɛw, Kuëth Nyalɛw thilɛ ram mi la raandɛ mi la deydɛ. Mi ku te kɛɛl kɛ jɛ rɛy wec kä Akobo. Thilɛ ram mi la raandɛ ni ɛn pua̱ny gaat nääri kɛ tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ gaat nääri kɛ. Thilɛ gat nääri ciɛ gat malendɛ. Mi a kɔɔrɛ. Ɛ Kuëth Nyalɛw ɛ ciɛk kɛ kuändɛ. Ɛ Kuëth Nyalɛw ɛ ciɛk kɛ kuändɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin go̱rkɛ ni tëkɛ kɛn. Kä go̱rkɛ ɣöö kɛn bi cieŋ ala ɛ ɣöö bikɛ cieŋ free cikɛ nyuur kɛɛl. Bä yɛ la lär ɣöö ci Akobo cɛ bi tekɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱dan ɛ ci rɔ mistake ɛ ci rɔ la̱t kä Nyirol cɛ rɔ bɛ la̱t kä Akobo. Kɛ ɣöö jɛn ɛnan kualɛ thi̱i̱ŋ gaat Akobo kɛ gua̱a̱m bäär ɛn ɛmɛ ci benɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö gat Nyalɛw ɛ rɔɔdɛ kɔn ɛ lɛy ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ ku lɛy ce̱tkɛ tuɔɔc jiöök. A jɛn i̱ cia wä nɛn wi̱i̱ dɛɛŋ kä jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ thiaŋ kä radio diɛn ɛ tekɛ Bol Brown in ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th ɛn tämɛ bi kuäär bɛ bä raar. Ala kuäär gat Nyalɛw ɛnan ɛ kuäär Jubɛ. Cap diaal kɔn i̱ cal kɛ cap lɔɔkä thilɛ kɛ kuäär gat Nyalɛw thilɛ kɛ ci kuäär in ɛ gat Nyalɛw. Kä ci lia̱a̱ mi ciek ɛmɛ ci rɔɔdɛ la̱t rɛy lɔɔk kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Min ci Lɔw diaal ɛ lo̱k. Ca lo̱k Lɔw diaal min ci rɔ la̱t kä Nyirol County cɛ rɔ bi la̱t rɛy dhɔaar kä Akobo. Cɛ rɔɔdɛ bi la̱t rɛy dhɔaar kä Akobo. A jɛn kualɛ nhiɛt ɛ gaatkun kä jɛn kuayɛ la jiök ɛ yɛn duɔth naath di kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö raan mi näni ɛ ti kɛ käth kɛ duɔ̱ɔ̱r kui̱ mi wi̱i̱ ɛ yɔ̱a̱c kɛ ji̱kɛ kä ca yɛ go̱r ɛ ba nööŋ rɛy jam. Ca luɔt a ca jɛ la ŋa̱c kɛn ɛ diaal. A jɛn ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛ kɔn te naath ɛ mic mic ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan. A jɛn ɛ nɛn yɛn ɛmɛ tekɛ thɔɔr wi̱i̱ kiɛɛr. Mi la tekɛ nɛy diaal tɛ kɔn tɛ la ruac naath bi naath bikɛ ruac i̱ tekɛ wä ci thɔɔr dual ci thɔɔr a wä tɛ̱̈ɛ̱̈ ci thɔɔr lo̱o̱k wä ko̱o̱r. Ciɛ lo̱k ko̱o̱r kä thɔɔr. Ala thɔɔr lɛ yɛn i̱ wei. Go̱rkɛ ni jɛ wä ba ŋa̱c wä nɛ gat Nyalɛw kɛ nɛy da̱a̱n di rɛy wei. An cɛ jɔɔc ɛ gɛy ɛ wä gat Nyalɛw thilɛ nɛɛkɛ ti ŋuan kɛ nɛɛkɛ ni ɛ nɛy dɛ kɔn te wi̱i̱ dɛɛŋ. Thilɛ nɛɛkɛ ti ŋuan ci gaat lɔɔkä ca ala gaat Akobo ca yuth ni ca cuth ni Akobo kɛn. Ci kɛn Akobo ca naŋ ɛ kɛn. Mi thil politic kä thil ɣöö di ca wä Akobo number one. Ci kɛn riɛm wä nyɔk kɛ mat thi̱n ɛ ɣöö riɛm dämaar number two. A jɛn ɛnan ca ka̱n ɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Akobo mi luni ɣöö caap Akobo kuääriɛn ɛ wi̱i̱ yual lul. Caap Akobo kuääriɛn ɛ wi̱i̱ yual lul. Nɛy tin kɔn in bee gua̱n ti kɔn ɛ bä kɛ thi̱n ciek kɛ nɛy ti kɔn ci wä ben kɛ dhɔr mi cɔal ɛ Greater Pibor. Kuääriɛn ɛ gat Nyalɛw mi ci wä kä kɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. So nɔmɔ jɛn jɔw nan ɛ bä ka̱m raar ɛn walɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn tin la nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn tin kueckɛ min la rɔɔdɛ ni wän. A jɛn mi ciek kɛn nɛmɛ mëë nhiat kɛ gaatkun kä general kun. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛmɛ la jiök kɛ yɛ wä yɛn. Rɛy lɔkä nɔmɔ tɛk kɛ mi di̱t mi ci wä thi̱n. Ca nhiɛt dɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛn i̱ ti kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ Lɔw kɛ lo̱k kä ɣöö bi Lɔw bikɛ li̱w. Ca nhiɛt dɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛ ɣöö Lɔw mi tɛk kɛ mi ci pɛn kamädiɛn kärɔ̱ yɛn ciɛ mar kɔn kɔ̱kiɛn. La thuk kɛ kɛ tho̱o̱ŋ mi jiääk. La thuk kɛ kɛ tho̱o̱ŋ mi jiääk ci gaat lɔɔkä ti la di̱t tin kɔn ɛ kɛl kɛl ti tekä. Ca wee ciɛ lia̱a̱ kɛ kui̱ lɔɔkä this time. Ca kɔn bi nyɔk kɛ mi yuɔ̱ɔ̱k kɛ kɔn ɛ gat raadädiɛn. A jɛn i̱ kualɛ bɛl i̱ Bol Makuëëc kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabo̱o̱th Dhɔl. Kɛ ɣöö kän kɛn right now kän kɛn ɛ liɛŋ ca kɛ moc kɛ päth ɛ nɛy diaal kɛ ɣöö yɛn. Nɛmɛ ciɛ tɛra. Cikɛ nyin kɔn ti go̱rkɛ ni ɣöö kɔn Lɔw kä nɛmɛ ɛ duŋ thun in duel i̱ kɔn. Ɛ ram mi tɛɛr i̱ kuäärä kä siasin kɔn ca rɔ jiɛ bi mi̱th mi rɛ rɛydɛ guic. A jɛn in go̱rkɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ bi dhɔr bɛ tekɛ mal kä ruaadɛ banɛ guic ni kui̱ kɛ la kui̱ tɛɛr. So ci Gat Nyalɛw rɔɔdɛ lɛ i̱ ciek kɛ tuɔc jiök today. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn cɛ wä kui̱ nɛɛni kɛ. Cɛ wä kui̱ nɛɛni kɛ kɛnɛ raandɛ kɛl. Kɛ kɛnɛ ni kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ruac inan bä la̱r yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat köpɛ ŋän nyandɛ wä mɛ ca gak kɛ ram mi ci rɔɔdɛ dik lier kä cɛ jɔɔc ɛ gɛc yɛn ɣöö i̱ jɛn i̱ a ram mi ɣɔr i̱ ja̱ŋ. Ŋän ram mi la bɛl la lo̱ŋ kä la gak ɛ jɛ a ram mi nɛn nɛn mi yɔ̱ɔ̱c inaath. Raan mɔ cɛ rɔɔdɛ lɛc yɔ ni ɛ puɔ̱ny wur mi nan cɔal i̱ lul inɛn yɛn ɛ na nyin kɛ. Lul ruac inan a te kä Jubɛ nhɔakä nyin kɛ mi nhɔakä nyin lul ŋäc yɛn ɛ. A ɣöö jɛn cɛ rɔ lɛ ciek kɛ tuɔc jiök ɣöö lul. Ɛ lul ja̱a̱ni forever. Kɛ bi nuny kä kɔn. Ciɛ jɛn mi luni ɣöö Gat Nyalɛw today mi cɛ rɔɔdɛ lɛy ci riɛk in te kä köpɛ cɛ ku thuɔ̱ɔ̱n tämɛ. Bi na ja̱l kɛ kui̱ kɛn mi luni ɣöö thil ram bi jɔk rɔ lɛ liɛy ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ ŋa mi dee wi̱c ilɛ dee Gat Nyalɛw. An cuarɛ Gat Nyalɛw ciɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä köpɛ. Cuarɛ te dun kac i̱ cia duer thilɛ duer mi cia duer. Kɛ ɣöö yɛn cia choose ni mal. Mëëdan ɛ bɛɛk kɛ ŋur mi cɔal kɛ Riek Gai cɛ bäkɛ la ɣöö jɛn i̱ raandan. Cɛ bɛɛk i̱ ɣöö i̱ raandan ca Riek Gai cia nöŋ ala gat köpɛ. Cia i̱ nöŋ i̱ raandun kä partydun. Cia nöŋ ala gat köpɛ. Mëë cia nöŋ ala gat köpɛ. Cɛ kuäärun cɛ bi kueny Gat Nyalɛw mi la Gat Nyal mi ci dee märä kuäär kɔ mi ci na dhɔaar mi cɔal kɛ köpɛ. Kɛ ciöt ŋukä kɛ kui̱ pɛlɛdiɛn kɛnɛ jɛ cu yɛn diaal biɛt ciɛ wä kui̱ yɛn ɛ nɛn i̱dan. Ɛ ɣän i̱ yɛn min bä ku la̱r yɛn te mɛ la comdä ciɛ min go̱rɔ bä ku la̱r yɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jɔɔy a jɛn kɛɛl in gɔaa ni jɛn. A jɛn ɛ la yɛn ɣän nɛ ni wal kä ni mëë bɛ kuäärä Gat Nyalɛw ɛnan ni mëë bɛ kuäärä kä ɣöö ɛn ɛ tëë kɔn ɛ kuany kɛ ɣa̱c ɣöö la kuany kɛ kuääriɛn. Ni mëë ca kuany Riek Gai ŋä nyandɛ ca ŋa̱cni wal ɛ wä jɛn ɛ lɔc do̱l. A jɛn ɛ la yɛn ɣän ɛ la cɔal ɛ jɛ kuäärun in gun gun. La cɔal ɛ jɛ gun gun Nyalɛw lɔc do̱l wi̱i̱ yɛn. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ciöt mi cɔal kɛ SPLA-IO ɛ dan ɛ use. Lotdɛ ni ɣöö di. Ɛ ram kɛl mi te kä party IO mëëdan kä youth. Ɛ ram kɛl mi politician mi la duŋ IO mëë ci rɔɔdɛ kuany kä rɔɔdɛ ciɛ kuany wur mi cɔal kɛ Oyet. Ku la acting chairman ni te thi̱n ɛn täämɛ kä ciɛ kuany kuäärä mi te kä thiec ji̱n ca ŋa̱cni kä kɛɛl. Kä ci rat dädiɛn ŋa̱c kä köpɛ. Lakin kɛ ɣöö cia mal cia cuuth cäŋ ɛ pan. A jɛn ɛnan ɛ bä nyɔk kɛ mi ka̱n ɛ yɛ bä ɛn täämɛ ɣöö yɛn. Ŋuɔ̱t ɛn ni kɔr mal ɛ duun ɛ dan kɛ kui̱ tëëk kɛ gan köpɛ. Di̱t ni köpɛ kä raan. Cua rɔ̱dun jakä wä bia wä li̱w kɛ kui̱ ram mi ci kuɔ̱ndɛ ciɛ cuuth. Gat Nyalɛw cɛ kuɔ̱ndɛ cɛ cuuth ni wä bɛ ja̱l kɔr kua̱ndɛ. Mi ci Gat Nyalɛw wä kɔr kua̱ndɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi tiɛmɛ jɛ ɣöö di̱t ni köpɛ kä raan. Di̱t ni köpɛ ti diaal ti bikɛ thuɔ̱k. Kɛn i̱ ti diaal kɔn ca rɔ̱diɛn thop today kä ca rɔ̱diɛn thop ca rɔ̱ declare. Ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö kɛn cikɛ nɛ kɔn. A cikɛ bä ma cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. A cikɛ bä ma cuɔ̱ŋ jɛn kɛ nɛy ti gɔw. Ti ri bikɛ thuɔ̱k kä jɛn bi gua̱a̱th bɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn in cuc in täämɛ. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun kɛ ɣöö run bi cuɔ̱cdun bɛ thuɔ̱k. Ba cuɔ̱c ba lɛ guäl ɛ kɛn. Tiɛmɛ jɛ ɣöö jɛn bia kɛ ɣöö jiëërun. Mun ni ɣöö raan mi cɛ lar a jɔc ɛ wä bɛ wä a wee. Ɛ la lar kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Riek Machar ɛ jɛn mi ci raan ɛ lar a wä la wee a wee. Ciɛ jɛn. Mäni yɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri li̱w kɛɛl today. Ram mi ciɛ car ɣöö a wä a wee. Min bɛ jɛ lɔ̱ŋ a ɣöö ji̱ ram a bi li̱w kɛ mistake kɔɔr ɛmɔ a bi wä wi̱c ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn camɛ ni kuɛnɛ mi cɛ gua̱a̱r da̱ŋ ŋa̱c gua̱a̱r bɛ thi̱n. But kuɔ ji̱ lɛ yuɔ̱ɔ̱th kɔɔrɛ kɛ ɣöö bi ko̱rɛ kulɛ tɛɛr kɛ ɣöö jɛn ba bi kuɛnɛ kulɛ ben. A jɛn ji̱n gua̱n dui̱rä nɔmɔ kä jɛn ji̱ la dua̱a̱rä. Jɛn ji̱ ram mi dua̱a̱rä nɔ. Mun ni ɣöö ŋän la̱rä jɛ yɛn diaal ɛn täämɛ wur mi cɔal kɛ Lur ruac inan. Lur ruac inan. Mi cɛ rɔɔdɛ jakä ɣöö jɛn ɛ Lur ja̱a̱ni. Mi ca ka̱m warɛgak ɛ nɛy ti kɔn raan ti kɔn ci ka gɔ̱r jɛ la wa thöm report. Mi ca jiök wërɛ puɔl naŋ ɛn ku kɔn lɛ näk kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri gua̱thni diaal thun ɛ duel yɛ kɔn. Lulä ca lar ɛ wä bä ben run. Ci nɛy dee kɔc tin kɔn ɛ la ja̱a̱th ɛmɛ la waŋ na ci nɛy pi. Bi nɛy wä dhɔru rɛy lɔkä wër ɛn tämɛ wër kä live video. Bɛ bä cuɔ̱ŋ gat nyaadiɛn kɛ yio̱w kɔŋädɛ. Bɛ kɔn bä jiök. Ca ci nɛy lar kɔn dee puɔl naŋ bi nɛy ben run. Kɛl mi gɔaa ɛn gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n ni ɛn gua̱a̱r kuɛn ɛ warɛgakdɛ thi̱n la moc rot kɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱ ram mi la guic ɛmɔ. Kɛl mi gɔaa. Kɛ wä cɛ rɔɔdɛ ŋuɔ kui̱ kɛl ɛn Lul. Cɛ rɔɔdɛ ŋuɔ kui̱ kɛl. The same kä gat mi ci rɔɔdɛ ŋuɔ kui̱ kɛl kä gaat kɔn kɔ̱kiɛn kɔn te rɛy dhuaar kä köpɛ. Ciɛ jɛn. Duer ciɛ ram mi duaar bɛ la ram mi tɛɛr kɔ̱riɛn. Ji̱ ram mɔ mi wi̱i̱ wä li̱w ca ji̱ bi tim. Kä ji̱n bä ci bi wee kui̱ mi näk ji̱. Ciɛ jɛn. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wee li̱w i̱ kɛ mi ŋäc yi̱ luɔtdɛ. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaaran kä köpɛ ɛ jɛn ta̱a̱ nan go̱r kɛ ba use ɛ tämɛ kɛn. Mi ciek kɛ mëë ca lat kä Nyirɔl ɛ jɛn ba nyɔk kɛ leni tämɛ kä köpɛ. Kamä Wi̱i̱ Dɛɛŋ kɛn Aköpɛ town. Kamä Wi̱i̱ Dɛɛŋ kɛn Aköpɛ town. Kɛn ci ri̱t rɛy lɔɔkä ti gaat kɔn ɛ thi̱n, gaat kɔn ca rɔ̱diɛn da̱a̱k kärɛw. Ka thi̱n. Mi luni wä ko̱r ëëdan ɛ liŋ yɛn ɛmɛ ca tɛɛr cäŋ ɛ pan ɛ kualɛ bä raar kɛ jɛ mɛ jiök ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ɛn ɣöö lɔcdun tɛth. Cäŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi ca kɔn mam kɛ jɛ ciɛ cikɛ ben kɛ jɔkdan. Ca nɛy bi guic ca na joc kɛ ɣöö ko̱r ëë ca tɛɛr. Cieŋ kumɛ kɛɛliw ca rɔ nyɔk kɛ bar jɔk. Kumɛ mɛ dee kulɛ ben ciɛ nɛy tin kɔn kulɛ tekɛ mäc ti di̱t ciɛ nɛy tin kɔn kulɛ te rɛy duɔ̱ɔ̱p ti dee ti jiäk kulɛ bä la̱t ɛ kɛn. Nɛy ti ca ti jiäk la̱t ɛ kɛn rɛy lɔɔkä ca kɛ juɔc jɔk ɛ ŋa̱a̱ni ɛ gaatkun. Kä gaat tëë kɔn ka̱r rɔ̱diɛn woc gua̱a̱th ëëdan ŋot ɛ still ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mɛ bek kɛ rɛy ɛmɔ. Bɛ buɔ̱m ɛn ɣöö kɛn bikɛ cuɔ̱n rɛy i̱di. Ani mi wa wä yio̱o̱ni ni ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmi nyɔk. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p mi thil ram bi ɛ luäŋ kɛ mɛ bi wä wä thi̱n. Kɔn kui̱ in di̱t ni jɛn ciɛ gua̱n ɛn dee kɔn to̱l kɛ jɛ. Ɛ jɛn kui̱ in an ca kulɛ gääk gaat kɔn. So ruac mɛ jɛn an a lar yɛ kɛ kui̱ dhɔran kä Köpɛ kɛ kɛn kɔn jal kɛ rɔɔdiɛn plus ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Köpɛ. Kɛ nɛy ti̱ti̱ cikɛ nɛy ti te rɛy lɔɔkä. Kɛ nɛy tin kɔn tin bëë kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor tëë la ciɛ yɛ. Kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ci ben rɛy tɔ̱. Kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ci ben rɛy kä kɛn ci pɛn wi̱i̱ dɛɛŋ tɔ̱ la ni ɛ gat inya lɛk. Nɛy tëë kɔn ɛ jiök ɛ kɔn ɛ puɔl naŋ ni nään diɔ̱k. Kɛ kɛn ɛ ti̱ti̱. But plan diɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tämɛ wan bɛ jɛ dier kɛ yiër but yiër lueŋɛ. Yiër la yiër gɛɛni lueŋɛ. Cuarɛ wi̱c jun päl piny bä yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö derɛ tuɔl bä dee kɛ jiɛth. Mi wä kɛ wä jiɛth ɛ bikɛ jiɛth dee kɛ ben kɛ tin pual pualkiɛn. Kä pual pualkiɛn ba yɛ lɛ nyan kä te yɛn pual pual. Ca yɛ bi dee nyan. So tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ bä la̱r yɛ kɛ kui̱ dhɔaran rɛy lɔɔkä. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ gan kɔn in kɔn in cia liɛŋ kä tha̱a̱ŋ nɛn kɔn in la ruac kä social media. Ruac ɛmɛ ca liɛŋ ni kɛ kɔr juɔk kä mɛ ci wä jɔw. Lakin cä biɛt thi̱n kɛ ŋän cä go̱rɛ jɛ bä investigation ba la̱t. Go̱rɛ jɛ bä ruac rɛy kä mɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk wi̱ni kä jɛn bɛ wä pɛn piny di. Kɛ wä tëëkɛ dup diaal ti ŋuan dee luäk derɛ ben kɛ kɛ. Lakin mi ci ɛn mi cɛ ŋa̱c derɛ kɔn bɛ use bä kɛ jɛ ɛn kui̱ mi ci kɛ wä nɔ kɛ wä di. Kɛ wä banɛ kulɛ ya̱r raar. Kɛ bi luäkdan kulɛ kään cɛ bäk rɛy. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl bä mi dee go̱r jɛ bɛ wee jɛn ba gaat kɔn. Ba kä kulɛ naŋ ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r kɛ ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈r tämɛ cikɛ thiɛ support. Ɛn dee diɛn ca thu. Dee diɛn ëë dan ëë ca käp ca thu kɛn. Ɛn tämɛ tekɛ kä kä yɛ kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykɛn. Ba gaat kɔn ba kä naŋ ɛ kɛn by all means. Gua̱thni diaal kɔn te gaat Jinub Sudan tekɛ thi̱n. Ruac ɛmɛ mɛ bä ruac thi̱n ɛ duŋ kä mëë cia liŋ kɛ kɔn in da̱rɛ kä gatdan ni cieŋ nɔa. Ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn rial kä kɛn ti naŋ kɛ naath ɔ kɛn kä nɛy ti tɔ̱ naŋ kä kä border la duŋ Sudan. A jɛn a bä ruac thi̱n ɛ tämɛ kɛ ŋäcdä min ŋa̱cä. Ɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ ca liŋ kä nɛy ti cop kɛ diɔ̱k. Kä nɛy ti tɔ̱ yɔ̱t kɛ gua̱a̱m mi gɔaa mi ɛn ci rɔ diaal kɔn ɛ lat kɛ kɛn. Kä nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ tɛ̈r. Ciɛ jɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ pëël kä ɣöö di. Köpɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ luäŋ kɛ köp. Lakin ca ŋu go̱r, ca go̱r ɣöö jɛn ba gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Jinub Sudan ba kä nööŋ. Bäni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ni kä kɛm mi nan te kam dhɔaar mi cɔal kɛ Cumal kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Egypt. A wa ba gaat ba kɛ nööŋ thi̱n. Ni kä kɛm ni tin kɔn te kä Uganda, amäni kɛm ni diaal kɔn te kä Kakuma, amäni kɛm ni diaal kɔn te ro̱l Buny. Ba gaat ba kɛ nööŋ thi̱n. Kä gaat ti tɔ̱ mi wa kä wä nööŋ ba kä ben moc kɛ mäc kä kɛn nɛy ti kɔn ba nɛy tin kɔn te gua̱th ti gööl ciek kɛ ko̱r nan gɔr kɛ ben tiw. Ba wä tɛɛr ɛ kɛn. Lakin ca kul wä banɛ kä use di banɛ lar ɛ wä jɛn ɛ bia la wiak kɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kɛɛl kɛ kɔn. Bia la wiak kɛ mi cia wä bia ka wiak jiɔ tɛk kɛ gua̱a̱th mi ci dɛy mäc ni jɔɔc thi̱n kɛnɛ mäc. Gua̱a̱th ɛmɔ cɛ jɔɔc kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn ba kɔn wec kɛ mäc ɛ jalap kɛnɛ dɛy mäcni. Ɛ ciek kɛ yɛn ɛ go̱o̱r nɛ yɛ yɛn gaat dhɔaar ɛmɛ. Banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ba kɔn ɛ moc kɛ mäc thi̱n kɛnɛ dɛy mäcni. Mi wä raan dee kɛ wä jiɛ ba yek nyɔk kɛ mi kööt kɛ yɛ ca kä rialikä kɛn mäni arbiɛcnikiɛn amäni kuändiɛn ɛnanɛ dee camɛ kɛn. Mi nyuɔth jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ci rɛm mi luäk ni jalap. Ciɛ jɛn confusion ɛmɔ ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ go̱o̱rädɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bäär ɛmɛ kä go̱o̱rä jɛ gɔaa wä bä ruac rɛy kä mi cäŋ ŋa̱c ɛ gɔaa. So jɛn puɔ̱nydɛ ca kä jiök ɣöö bakɔ nyui̱th tin kɔn ɛ cam yɛn kɛ bakɛ jakä ro̱ŋ. Kä bakɔ arbiɛn ti kɔn ɛ jäl kɛ yɛ bakɛ jakä ro̱ŋ. Ciɛ jɛn ɛn tämɛ lat ɛmɔ ca la̱t kɛm ni diaal tin kɔn ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ca kä jɔr arbiɛni. La gaat tin kɔn ku la gaat kɔn tin ca moc kɛ yio̱w kɛn. Kukɛ la wä rɛy ɣeelɛ ni bikɛ ku lɔ ruac kɛ kua̱r tin kɔn cɔal kɛ kua̱r kɛmni. Wä kɛ ruac kɛ kɛ ba kɛ wä la̱t kɛ ala wä ma̱a̱k kɛ ni jɛ ma̱a̱k kɔn riɛkdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ te kɔn thi̱nɛ. Ciɛ mɛ bi thuɔ̱k. La nuɔ̱ɔ̱rɛ liŋ ni jɛ bɛ lar wä cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö mi näk kɔn ɛ ɣöö kɔn thil gua̱a̱m mi jiäk kɔn mäc thi̱n. Ciɛ jɛ. Ɛ ɣöö thil gua̱a̱m mi jiäk kɔn mäc thi̱n kɛnɛ dɛy mäcni. Kä gaat diaal kɔn nyuur kä kɛmni ciɛ nɛy diaal kɔn te gua̱a̱m ti nan. Tin kɔn tekɛ thi̱n jiäk lɔcdiɛn kä görkɛ jɛ kɛnɛ ɣöö puc dee kɛ yi̱ŋ luäk. La liɛŋ kɛn jɛ gaat ba kä kuɔmɛ la kuɔmɛ duŋ di̱i̱t naŋ kɛ kɛn naŋ kɛn kä buɔda duŋ Sudan. A thuɔ̱k puc ba kɔ la guɔmɛ la kä thi̱n wa kä ŋi̱i̱c thi̱n ba kä jiö mäc kun ben ca thar kä duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɛn wi̱cɛ. Ca thar kä duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɛn wi̱cɛ ba kä la kä training kɛ juɔk ciɛ kɛ juɔk ni da̱a̱ rɛw. And then ba kä mäc kɛ mäc mi ca kä mäc kɛ mäc a jɛn gua̱a̱ŋ kuacɛ la wa ŋäc thi̱n wä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ pɛn gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Cɛ rɔɔdɛ lat ɛn te mɛ la wä jɛn ɛ puɔ̱ny ɛn dhieec jɛn ɛn ɛmɛ te kɔn kɛ gaat ti kur ɛ la wä jɛn kɛ juɔk ɛ ci wä kɛ kur bädäk. Kɛ gaat ti 800 ti la gaat nuääri, gaat nuääri ti 800 ti ca käp ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛn walɛ mɛ kua̱ bɛ raarɛ ɛ ruac nɛn ca ka̱m ɛ ciɛ report ca luɔc ɛ kɛn ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni cikɛ la gaat ti kuɔr wi̱i̱ jɛn da̱rɛ wä. Ti ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn naŋ kä kɛm Uganda kɛnɛ kɛm Ethiopia. Kɛ kɛmɛ mi te kam dhuaar mi cɔal kɛ, kɛ kɛmɛ mi te kam dhuaar mi cɔal kɛ, te kam Somali Sudan kɛnɛ Egypt. A wa tɛ kɛ kɛmɛ a thin wuni mi naŋ kɛ naath a kɛn. So ŋän mɛ bä kulɛ lar yɛ yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuääri kɔn diaal go̱o̱r kɔn ɛ puc amäni män kɔn ɛ wänɛ mɛ den ɛ jɛ thuu. Duŋdɛ wä kɛl in bä la̱r yɛ. Mi bi yɛ wänä a cap kɛl mi nan gɔr kɛ wä jɛn bi dhɔran bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Mi ti gua̱a̱r mi ci rɔɔdu kɔat thi̱n. Kä kän luäk kän a ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdan kɔn i̱ di kɔn tin cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Guɔ̱ɔ̱r kä cuarɛ jɛ lɛn nhɔk. Ri̱wdun diaal ti ŋuan ɛ kɛn ciɛ duun yio̱n ɛ naŋ kɛ mɔ kɛ i̱ lɔc kɛ thuɔ̱k kɛ do̱r. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ca cap ca ji̱ kɛ jɛ. Kä gaat ti kuɔr wi̱i̱ jɛ na rɛw di kɔn i̱ ci duth rɛy ku duth ni kɛ rɛy. Gua̱thni diaal kɔn la yɛn ɛ liŋ thi̱n, yɛn ɛ ti naath, gua̱thni diaal kɔn la yɛn ɛ liŋ thi̱n. Cuarɛ nɛmɛ lɛ Jacob continue. Kuɛ nɛmɛ kuɛ kap cuɔ̱ŋ from today kɛ ɣöö jɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa tämɛ. Wa nyɔn i̱ yɛ kɛ mi ba yɛ train kɛ ɣöö jɛn ba yɛ nööŋ nɛɛkun. Ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan i̱ ci li̱w ɛn tämɛ. Ko̱r ɛma tɛ̈r kɛ ilɔkä mɛ ri̱wdiɛn diaal ŋuan i̱ kɛn kɛ gaat lɔkä. I̱ kɛ gaat nuääri, sorry. Kɛ gaat nuääri tɛ kɔn tɛ kap kɛ kä Jubɛ. Ca raan ca käp kɛ ɣöö kɛn yieen kɛ kɛ. Ɛn tämɛ ka na̱k kɛ gaat manikiɛn. A jɛn di siɛm ɛ la̱t kɛ ɛn tämɛ kä gua̱a̱th in gɔ̱r kɛ dey. Ciɛ gɔ̱r kɛ gua̱a̱th mi bi ji̱ kɛ wä li̱w ɛ Bentiu. Bentiu kɔk kä ja̱ŋ. Bentiu kɔk kä ja̱ŋ. Ca plan ca rialikä kɛ Bentiu. Gɔ̱r kɛ dey mi bi wä nyieny kɛ naath kä Bentiu. Kä jɛn ca bi ca jiäk kɛn ɛn ɛmɔ. So ruac mɛ wëë kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal, to̱ŋni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal, gua̱thni kɔn te yɛn thi̱n rɛy dhuaar kä Africa. Ɛ ɣöö cäŋ go̱o̱r yɛn ɛ puc ɛn ɣöö bia luäk ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p lua̱a̱k ɛn ɛmɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p li̱eth mi naŋ kɛn yɛ rɛy kɛ lia̱a̱. Cäŋ wi̱i̱ wä kään ca ji̱ näk ɛ kɛn ba ji̱ wä näk gat guur. Ca capdan ca jek ɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö kuɛ kap cuɔ̱ŋ from today. Kä yɛn i̱ ti kɔn te kä kɛmni. Yɛn i̱ ti kɔn te kä kɛmni. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi kään la̱t ɛn i̱ ti̱ti̱. Especially i̱ ti kɔn te kä Ethiopia. Bia tekɛ ŋäc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca yɛ use ni kamnikun ka nyuak. Ca nyuak ca moc kɛ moc kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ näk. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dee mɛy nan. Ɛn ɣöö yɛn kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r kɛmni cɛ dee mɛy nan ɛn riɛk ɛmɛ ɣöö jɛn ɛ dee lät kä yɛ. Min ku yɛ la moc kɛ confusion today ɣöö go̱r kä jɛ lar kä jɛ kɛ ni ti wä kä jalap bi jalap kɔn ɔmɔ yio̱w. Kɔn te kɔn kɛ di̱t ti a dɔɔr ŋäc yɛn gat wec duel ja dɔɔr. Kä tëë kui̱ ma te jalap tëë thi̱n ɔ. Wur mi cɔal kɛ ga̱y kɛ luaac ja dɔɔr. Ŋäc tëë kui̱ ma te jalap thi̱n ɔ. Mi jalap mi luäk bɛ luäk through nɛ kɔn. Thilɛ jalap mi dee wä luäk ala wä jɛn derɛ kua̱r tin kɔn ɔ kulɛ tekɛ ti tekɛ ciöt kä kumɛ kä tekɛ nɛ kɛn ɛ nak kɛ kɛn. Derɛ kä kulɛ päl derɛ wä luäk kɛ gaat ɛ ka inɔ mɔ. Ay jɛ derɛ käm ni yɛ kɔ jɛn bia ko̱r ɛ wä tɛr kɔ jɛn tɛkɛ ko̱r bä jalap. Mun ni wä jɛn thilɛ mäc ti dee thany ɛ thil kuäär. Mäc la ka thany kuäär ni ɛn te mɔ nak kɛ kɔn ɔ kɛ mäc ti diaal kɔn thany kɛ kɛ tɛr wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni. Ɛ Museveni nɔmɔ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛnɛ kɔn ɛ nak kɛ kɔn. Mun ni ɣöö mi thilɛ Museveni, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Salva mäc ti kɔn jek kɛ jɛ. The same kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Mi wee wä tuɔɔk ciɛ kɔn nuääri tin kɔn nyieny kɛ kumɛ Jinub Sudan. Mi wee tuɔɔk tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bä ŋuan ni thi̱n bɛ ben kä kua̱r. Tin kɔn ɛ kual ɛ ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn mi wa wä ka̱m duɔ̱ɔ̱r bɛ te mi bɛ ka̱m ŋä. Thilɛ mac mi dee wä ka̱m gat. Gaat ti tiɛn ti kɔn thilɛ mac mi dee wä ka̱m kɛ. Thilɛ luäk mi dee wä ben kä ram mi tekɛ kumɛ wecdɛ kɛ gaat. Mun ni ɣöö jɛn te rɛydɛ tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Tiɛtdɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ yɛn gaat nuääri diaal kä bä jɔwdɛ jɔkɛ mat thi̱n kɛ ɣöö ŋän ca confirm. Ca confirm a wä thuɔ̱k. Ca confirm a wä thuɔ̱k. Mëë ca lar ŋä kɛ juɔk ɛ danɛ ci wä ci biɛt kɛ jɛ kɛ wä go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱rɛ tharɛ gɔaa. Ɛn walɛ ni mɛ kɛ nɛy tin kɔn ti thɔŋ mi ci ram kɛɛl ciɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben kä ŋä. Ca ŋä jiö panɛ jɛ kɛ juɔk ɛ ci wä kɛ nɛy ti 800. Today cikɛ la 120. 120. Kɛn diaal kɛ gaat Nuääri. Ti ri̱wdiɛn naŋ kä kɛm Rol Buny kɛnɛ kɛm dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛnɛ kɛm dhɔaar mi cɔal kɛ North Sudan kamdiɛn kɛnɛ Egypt. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan ca naath ca kä naŋ thi̱n. Mi run wä yio̱w tɔ̱tɔ̱ ka lät ɛ tämɛ kɛnɛ kɔn diaal kɛ ɣöö ciɛ duun yio̱n ɛ naŋ yɛmɛ ɛ duŋ kä wä luäk yɛn do̱r. Ëë cuarɛ do̱r lɛ wä luäk kɛ ɣöö jɛn ba yɛ lɛ wä thuuk. Gɔaa ni ɣöö ti nyuur gua̱a̱r mi ti thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi luäŋni jɛ kɛ lätni. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ti gua̱a̱r ɛ ti thi̱n ɔ ni li̱w kɛɛl kɛ ciɛ mɔɔri. Beta ɣöö ba ji̱ bɛ näk kɛɛl kɛ gat mi ci dap ciɛ kɛ mɔɔr kɛ ɣöö thilɛ ji̱n mi luäŋi. Cuarɛ lɛ wala wä bia wur jäŋ a bia wä tɛɛr ko̱r nɔmɔ kɛl mi bä ka̱m kɔn kɛ kui̱ ruac ɛnan min dɔ̱ŋdiɛn. Riet ɛn ɛmɛ bɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Pul Ja̱ŋ. Wur mi cɔal kɛ Pul Ja̱ŋ ɛn walɛ ŋä nyandɛ bä ruac kɛ ji̱ la nyandɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi lɛ kueth. Cɛ ji̱ bi kueth cɛ ŋɛ̈dan ci cɔl i̱ wi̱c gɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱ la jäl la gäŋ wi̱cu. Kä mi cɔal ɛ ji̱ nɔk ɛ duŋ kä ɣöö mi tëëkɛ mi näk gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kä ti gua̱a̱th ɛmɔ ti ni kɛ buɔ̱m. Ta̱a̱ kɛ right kɛ ɣöö dee ji̱ la̱r mi la dueru. Lakin tëë mi go̱o̱rɛ ɣöö bä ti̱em ji̱ wur mi cɔal kɛ Gatdet Yak Majiääk mëë tëë rɛydan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tëë riet mi cɛ la̱r kɔn. Ni kui̱ kiɛɛr ɛmɔ ni kui̱ kiɛɛr cɛ la̱r wec gua̱a̱rɛ cɛ wee bial ɣɔɔ ci wi̱i̱ cɛ li̱w. Mi la lo̱kɛ ɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn cɔal kɛ ji̱ nɔ bi̱i̱n mëë luɔth kɛn kɔn mëëdan kɛ Gatdet ɛ ɣöö mi tëë mi jiäk Nuäär. La Gatdet la bɛ raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. La lar ɛ kac lɔrä. Kac lɔrä mi la matdɛ rɛy ri kɛ ko̱r. La nyienyɛ kɛ naath. Yɛn general diaal tin kɔn la gaat Nuääri ciɛ gaat tin kɔn cɛ la thok duëël boli. Kä yɛn gaat dee yɛn dhɔr Nuääri dee yɛn luäŋ kɛ mi bia ka̱m raar rɛy ri kä mi nan tëë thi̱n. Kɛ ɣöö te ti duun tɛɛk kɛ buɔ̱m kä te raan kɛ mi luäŋ a kɛ lätni. Ɣän mi bä ku tiɛmi ji̱n ɛn, jɛn ɛn thilɛ jiön ɛ ji̱ ɣöö ji̱n i̱ berɛ. I̱ luäk Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. Tiɛmi ni ji̱ ɣöö ɛn thok duëël buli mi nan a ti thi̱n cäŋ ci ji̱n a dilɛ. Ŋäcni ɛ today ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pɛr rɛy ri kä kä jɛn ɛ ba lia̱a̱ ben ti ɣöö ba nööŋ kɛ jɛ. Wur nan cɔal i̱ Mai Mai kɛ nan la yuac ji̱ jɛ. A ram mi ci ria̱ŋ kɛ dhɔriɛn ca daap thi̱n ciek kä mi ci ria̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n ci ria̱ŋ kɛ ɣöö ti rɛy ben ti ɣöö cäŋ thilɛ yio̱w ti ka̱m kɛ ji̱. Kɛn yio̱w tin kɔn ɛ jiäk kä tax ɛ la duŋ dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu jiäk kɛ kɔ ca ji̱ dap ɛ bul. Ca gaat bul ca kɛ go̱l däär ɛ gua̱n tɛɛr. Mayɔm puɔ̱nydɛ ca go̱l däär ɛ gua̱n tɛɛr. Ca la̱th kä map lieth ɛn kɔ jɛn puɔ̱nydɛ bi lia̱a̱ Mayɔm bɛ ben. A ji̱n ɛmɛn tekä division 4. Ala Mayɔm a jɛn Mayɔm ɛn an ɛ kurɛ tekɛ guɔ̱rkɛ. Kä ji̱n ɛ jɛn ji̱n general ɛ. Mi bi Mai Mai bɛ ben bɛ gaat Mayɔm bɛ kɛ nä today. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö kɛn bul tin kɔn. Ciɛ gaat bul ti kɔn ti te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Mayɔm County. Ŋäcni ɛ gɔaa cäŋ bi lo̱o̱ tëk run kɔn wä rɔ kɔ̱kiɛn. Bakɛ ji̱ riet jɔkda. Tim dhɔr ɛnɛn ɛ bi̱i̱ thi̱n. Palä gaat Bentiu ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ go̱r ɛ gɔaa bi gaat Bentiu ti kɔ̱kiɛn bikɛ nä cä bi la wä thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Lakin ŋäcni ɛ ɣöö cɛ pɛn i̱ duel muɔɔr ni ji̱i̱du. Mi bi wur mi cɔal kɛ Mai Mai ɛ bɛ map ɛnan ciɛ ruac nan lat kɛ kɛn bɛ pɛn go̱thdɛ today ɛn ɣöö jɛn bɛ gaat buli bɛ kɛ nä. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Biem Tɔp. Wur mi cɔal kɛ Gatdet Yak kɛ la näk ɛna mëëdan kɛ mi ci buɔl nyɔt. Ji̱ ɣöö ni ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ cop dueelun duel muɔɔr. Cɛ cop dueelun duel muɔɔr. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn in ku nyieny kɛ naath ɛn täämɛ ci yɛn näk yɛn thok dueelun. Duŋ mi la kua̱c yɛ la kämɛ lɔcdɛ ŋä nyaamɛ ruac yɛn täämɛ. Ci wur jäŋä cɛ dee, cɛ ŋä dee silent, cɛ ŋä dee jakä bä biɛt. Kɛ ɣöö rɛydun diaal yɛn gaat diaal tin kɔn in näk kɛ nɛɛkun today kɛ yɛn nɛy ti ca dap thun i̱ duël ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti dee raan ɛ lar bä jiɛn kɛ ka̱c lɔrä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ wä gua̱a̱th ëëdan ɛ dap kɛ jɛ thi̱n kɛ ɣöö tɛn naath. Lakin kɛ ɣöö cia choose ni ɣöö cia dhɔrun cia kɔa. Sorry. Cuarɛ ŋä yɔt ɛ kä yɛn ɛ ti yɔt yɛn ɛ kä tɔ. Kɛ ɣöö cia choose ni ɣöö bia dhɔrun. Tɛ ram mi a duey mi lɛ ŋɛn jɔw dämɛ rɛ ŋä mɔc kɛ yes. Tɛ ram mi a yɔt ŋä känä. Ya mi liŋ yɛn jɔw dämɛ rɛ ŋä mɔc kɛ yes kɔ jɛ la ŋuɔ jɔw. Ya. So jɛn puɔ̱nydɛ. Kä gaat mi wee wä tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ bi dhɔrun. Bi dhɔrun bɛ tekɛ problem in bi tuɔɔk thi̱n. Bi gat jäŋä ku la bäk mi te yɛn kɛ guɔ̱r kɛɛl yɛn ɛ jɛ bɛ ciɛ muɔɔrkun bɛ bɛ nä. Wurɛ Ti kɔn tin ca lath kä rɛy kɔk kɛ lieth ca kɔɔdiɛn tɛn ɛ tämɛ ti liɛp kɛn ɣöö ba kä bör piny kɛ gaat buli. Kɛ gaat buli. Ma ba bul ba kä na may may kä ti thi̱n ɔ. Pul ja̱ŋ. Ma ba bul ba kä na may may kä ti thi̱n ɔ. Gat gua̱a̱r ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ba kä thuk kɛ kuɔ̱ny kɛ gaat kɔn kɛ mänkiɛn kɛɛl. Kä lia̱a̱ mɔ bɛ ji̱ jɛ. Kɛ ɣöö ti du tɛɛk kɛ mun mɔth mɔth mi dee gaat bul gaŋ. Ti du tɛɛk kɛ mun mɔth mɔth mi dee gaat bul dee kɛ gaŋ. Ko̱r nɛn tɛɛr kɛ gaat buli. Ɛ ko̱r cuŋä. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ nyuur dhɔriɛn kɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thiek kädiɛn pɛy kɛ rɔ̱diɛn. Mi ŋäc kɔn diaal kɔn Jinub Sudan kɛɛliw ni ɛmɛn te lɔw kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Murleni la tekɛ ti röm kɛ kɛn. Gua̱thni ɣɔw bi youth lɔkä bikɛ jiɛɛn ba ɣɔw Murleni wä naŋ ɛ kɛn bi youth Murleni ben ba ɣɔw lɔkä bɛ naŋ ɛ kɛn kän kumɛ mi jiɛɛn ɛ bɛ kɛ bä kɛ riey nhial. Mëë ci lia̱a̱ ɣɛ dan mëë cɛ tuɔɔk ca lat kɛ ŋuɔ̱t. A gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat buli ruac ni ŋän kɛ ji̱ ji̱n Pul Ja̱ŋ ciɛ rat dädiɛn. Ti̱emɛ ni kä ji̱ ɣöö ko̱r nan ɛ tɛ̈r kɛ gaat buli today ɛ gua̱a̱th mi dee gat mi cal kɛ gaat buli. Mi te kui̱ kumɛ dee tɛmɛ dee lat thi̱n. An cäŋ bɛ ji̱ naŋ ni kä kɔt dir wä kä kɔt. Mëë ci tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat buli. Ca gaatkiɛn ciɛ gaat manikiɛn kɛn youth ca kɛ na̱p bak. Kɛn bɛ ca gaat nun ca guɔ̱ɔ̱r ci commissioner ci la commissioner diɛn cɛ lar i̱ bɛ na i̱ bɛ kä käp bɛ kɔ ka̱m commissioner Ruwɛŋ. Ciɛ dhɔr mi cal kɛ Abiemnɔm. Mëë cɛ kä thöp kän kuäär Abiemnɔm wä la̱t ni jɛ ɣöö jɛ ni gat Jinub Sudan bɛ duɔl lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ na cuɛ kɔn ni on spot cuɛ kä nä immediately ni mëë cikɛ cop kudɛ. Mëë cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö na ci gaat buli ciek kɛ bä raar Pul Ja̱ŋ kɛl mi dee ji̱ jak kä ɣöö cieŋ bi wä cieŋ ba ji̱ naŋ ni kä sijin. Dir wä ni kä sijin kɛ jɛ cukɛ bä raar kɛ ŋuɔ̱t. Mëë cikɛ bä raar kɛ ŋuɔ̱t cikɛ ruac cikɛ ni lar ɣöö kɔn. Yɛn kumɛ Jinub Sudan tɛkɛ nɛɛkɔ ti ca nä kä nɛy ti tɔ̱ cikɛ waan kɛ nɛy ti näkɛ ni kɛ baŋ. Ca kɛ pal wä cieŋ ɛ dan kɛ kui̱ kä ɣöö te wec kɛ kumɛ kɛ ŋuɔ̱t. Mëë ca wee ca kɛ käp ci nɛy kɛ pal wä themɛ ci nɛy ɛ lɛl. Kä nɛy kumɛ kä nɛy jiök ɛ yɛn tämɛ ca na ca kɛ wä ni go̱o̱r nɛy ɣöö ba kɔɔr yɛn ba thiec cu kumɛ Jinub Sudan cuɛ biɛt. Kumɛ Jinub Sudan kulɛ lätdä kä mi la̱t kɛ kä ɛ wur mi cɔal kɛ mi la̱t kɛ kä Riek Biem Tɔk. Mi ci gaat bul kumɛ jiɛn ɛn walɛ wa gaat manikiɛn tëë kɔn tëë ca na jiäk wa kä colɛ kɛn ciɛ ma ciɛ duer. Ciɛ duer nɔmɔ. La̱r ni ɛ ji̱ ɣöö kä gaat ti kɔn nak kɛn tämɛ kä ca la̱th kä kɔk kɛ lieth kɛ gaat buli. Kä gaat ti kɔn ca nä ti nak kɛn tämɛ kɛ gaat buli. Lia̱a̱ nan bi ben tämɛ rɛy dhuaar kä Unity State ba tuɔk kɛ bul. Kä ri̱th ɣän tuɔk kɛ jɛ kɛ bul kɛ jɛ ɛ kui̱ kä ɣöö kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat buli tekɛ wi̱i̱ tuɔɔŋ kä tɛmɛ luaŋ kɛ läni. Lakin mi ji̱n gat mi ca daap kɛɛl ɛ kɛ kä ti̱i̱ kɛ buɔ̱m ciëmɛ ti̱i̱ kɛ buɔ̱m ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wur mi cɔal kɛ i̱ Pul Ja̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ lɛp waŋdu. Ti̱i̱ mɛ gɔaa wä ci gat dee dee lar ɛ wä mi tɛɛk kɛ mi nyuɔt buɔl. Ɛ cäŋ ta̱a̱rɛ yio̱ni ti ca ŋä piɛni däär. Ɛ jɛn derɛ kɛ päl. Mäni ji̱n bɛ nhɔk a gɔaa Pul Ja̱ŋ ni gɔaa ŋäc a gɔaa wä mi riäŋ ji̱ rɛy Bentiu. A rɛy Bentiu kä wä ca i̱ dap thuk duel buli. Buɔl path kä ji̱. Wur nani cɔal i̱ Mai Mai kɛ nani bä gaat dhɔaariɛn bä kɛ bä ɣɔr ca ji̱ leny ɛ kɛn. Cä jiön ji̱ män rɔɔd kui̱ lakin guiy a gɔaa nɛmɛ. Ɛ message dämɛ wä kä ji̱ nɔmɔ ji̱n puɔ̱nyni ji̱n wur mi cɔal kɛ Pul Ja̱ŋ. Wee kä ji̱. Ca bä nani ca lat ɛ kɛn ɛ täämɛ bi lia̱a̱ Bentiu bɛ ben kɛ bul. Bɛ ben kɛ bul. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ kɛnɛ Ji̱käny. Dhɔr Ji̱käny kɛ dhɔr Buli kɛ Nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä kɛnɛ nɛy tin kɔn ba lia̱a̱ ba tuɔk kɛ kɛ. Kä cɛ nän in duundiɛn thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ka kä plan kɛ kɛn pa̱nykiɛn ba bul ba kä yɔ̱n mac ba bul ba kä nä. Ba bul ba kä nä mi wa bul mi wa kä wä nä bikɛ wä kä pany jiaar. Bikɛ jiɛn kä pany jiaar bikɛ wä kä gui̱t. Ɛ kɛn gua̱th ti kɔn ɛ tekä li̱thdiɛn kɛn i̱ ti kɔn ɛ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. An yɛn gaat Bentiu diaal ciek kɛ yɛn gaat köör ti kɔn ɛ te gui̱c gua̱a̱th ɛmɔ liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa plan ɛmɔ kä rial ɛ rɔ̱dun kä. So jɛn jɔw nan dee go̱r dee ruac thi̱n ɛ kui̱ dhɔaaran kä Unity State ɛn ɣöö kɛ kɛn plan kɔn te thi̱n ɛ tɔ̱tɔ̱ kä duɔ̱ɔ̱p ɛ ca rial jɛ kä ɣöö bi ko̱r Unity State bɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈. Kɛ kɔr kä mëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ dan ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱r ɛ bä ti̱em kɔn kɛn diɔ̱k ɛ ti̱i̱. Ɛn ɣöö yɛn Nuääri. Nɛmɛ la rɔ̱diɛn mi nyuɔ̱n la guiy jɛ wä jɛn i̱ cɛ Nuääri cɛ kɛ tiam. Nuäär mini rɔɔdu la thiec bɛ kä la guiy rɔɔdu. Gua̱n ɛn an ti thi̱n. Ɛ ɣöö mi ciɛ ji̱n ɛ ŋa mi dee luäŋ mi luäŋ iläni. Thil ram mi dee jɛ luäŋ. Nuäär bumi. Kä buɔ̱mni mi tekɛ ji̱ ŋun ɛ Kuoth. Yɛn diaal wec ɛ wi̱c jiön Kuoth Nhial ɛ nyɔk. Yɛn nɛy diaal mani nɛy ti kɔn te rɛy köör ruɔ̱c wi̱cdun Kuoth Nhial ɛ nyɔk. Luɔ̱c wi̱cdun Kuoth Nhial, Kuoth Nhial ben luɔ̱ɔ̱kdun bɛ ben. Kuoth ben luɔ̱ɔ̱k bɛ ben kä jɛ. Ɛn nɛmɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ tekɛn ta̱a̱mɛ ɛ mi bi ɛ mi nyuɔth jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔl a Jinub Sudan ba ŋa̱c kɛn ɣöö Nuɔɔr jɛ ram ɛnɛmɛ wä rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cuarɛ bath kä cuarɛ jɛ guic ala ɣöö jɛn i̱ jɛn thokdun. Thilɛ ram mi ci Kuoth ɛ ca mi la thuk ba. Ba luɔ̱c wi̱cdun Kuoth Nhial. Pal a Kuoth kɛl. Moc yɛn Kuoth kɛl wä pal. A bia lɔcdun ka̱m jɛ kɛ thuɔ̱k Kuoth bɛ yɛ luäk. Bi luäk bɛ ben kä Kuoth. Luäk bɛ ben kä Kuoth Nhial. So ŋänɛ jɛn an dee go̱r dee ka̱m kɔn nɔmɔ kui̱ dhɔaaran kä köpɛ jɛn plan te thi̱n nɔmɔ mi lat kɛ ji̱kɛ. Min bä guun ni nyin kä ɛ duun lat. Kɔn diaal luɔcnɛ lät. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ɣöö ji̱n. Jiath ɛn riɔw ɛnan kual a dap kɛ bi gaat ɣɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ji̱. A ji̱ la riɔw jiath ɔ min bi gaat bikɛ ɣɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Mi guiy kɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ ja̱l kɛ dɔɔr ɛ kɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ tekɛ thi̱n. Kä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö jɛn thilɛ rɔ̱ dädiɛn. Thilɛ kɛ duel mi kɛ te thi̱n a ji̱ la riɔw jiath ɔ. A ji̱ la riɔw jiath ɔ. A cäŋ a ji̱ ram kɛl mi la guic jɛ ɣöö te rɔ̱ thilɛ ji̱ mi naŋ ji̱ thi̱n. Kuɛ ŋa̱c ɛn tɛmɛ ɣöö tɛmɛ mi naŋ ji̱ thi̱n kɛ ɣöö ci do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ cuɔ̱ŋ ala thok duel kɛl mi ca target ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Lakin ci bi ŋɔaŋ kɛ latdɛ. Lanɛ guɔ̱rnɛ nɛ kɔn. Especially nɛy ti kɔn kua gaat tin kɔn ti te gua̱a̱m tekɛ thi̱n kua ɣä la gaŋ a kɛn. Guɔ̱rnɛ kɛ kɛ te dee kɔn kɛ guɔ̱r kɛ kɛmɔ. Lanɛ lat. Lanɛ lat. So jɛn jɔw nan ba ka̱m kɔn a ɣöö kɔn lanɛ lat. Ɣän bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar. Kä jɛn gua̱a̱th nan bi riet kɛ bikɛ pek thi̱n. Kän kɛ ni cop rɛy wec kä Köpɛ. An bɛ tuɔɔk wä wec Dɛɛŋ. Ba capital city la duŋ a Köpɛ ba naŋ thi̱n bɛ tuɔɔk. Bi gat Nyalɛw wä thi̱n. Bi gat Nyalɛw ba wä wä thi̱n. Ɛ jɛn plan lɛ rɔɔdɛ na mɔn täämɛ. Plan ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ kɛ nhiam cikɛ nɛy tëë bee kɛ rɛy lɔɔkä. Nɛy tëë kɔn tëë bee kɛ rɛy lɔɔkä kän kɛ cop. Ca kä tha̱a̱ŋ jɔwä gaatkun ca ko̱r mi gɔaa tɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Kän kɛ ni cop. Nɛy tëë bä kɛ däär caar mi ŋa̱ckɛ kän kɛ ni cop. But nɛy tëë kɔn ɛ bee kɛ nhiam cieŋ kɛ kɛn ci pen wi̱i̱ Dɛɛŋ kä kɛ nɛy ti 500. Cikɛ 5000 kɛ nɛy ti 500. Kɛ nɛy ti ku dhieec. Cikɛ 5000. Cikɛ alim ni da̱a̱n dhieec kɛ nɛy ti ku dhieec. Kɛ kɛn te wi̱i̱ Dɛɛŋ. Thank you so much. Bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar ŋot is still mi wee tekɛ mi ŋot kɛ mi bi ben ba bä raar. Yɛn ji̱ Köpɛ, Köpɛ pass.